Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mandum puja tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom deungon Teungku Anwar Sanusi Channel. Jadi nibak uroe nyang berbahagia raya nyoe, geutanyoe akan tabahas khusus jih lôn tuan pribadi, lôn kirém siôn surat terbuka kepada mantan Panglima Gerakan Aceh Merdeka dan kepada Wali Nanggroe, yaitu Paduka Yang Mulia Al-Haitar Malik Mahmud nyang ka geuduek sebagai Wali Nanggroe Aceh, ka berjalan dua boh periode, syedara meutuah. Jadi, peue nyang akan taneuk sampaikan bak Muzakir Manaf atau Mualem atau bak Wali Nanggroe Malik Mahmud, yaitu masalah kehidupan mantan anggota GAM nyang na di bumoe Aceh, nyang na di 23 kabupaten dan kota, nyang sampoe 'an uroe nyoe hana berjalan lagée nyang ka meutuléh dalam MoU Helsinki, yaitu reintegrasi ureuëng nyan. Jadi ureuëng nyan hana udeb seulayak jih lagée udeb para panglima-panglima jinoe di bumoe Aceh. Nyan nyang sangat tasesalkan, syedara meutuah. Jadi ureuëng nyan ka rela geuh untuk geutueng perdamaian nyoe deungon jroh, karena nyan ka jeuet keu saboh takdir Allah bagi bansa Aceh. Jadi sampoe 'an uroe nyoe ureuëng nyan mantong hidup di bawah garis kemiskinan ladôm. Dan ladôm di antara ureuëng nyan na nyang ka meuteumeung nikmat daripada Allah, tapi sangat tasayangkan saboh program Badan Reintegrasi Aceh nyang ka lheueh dibentuk, nyang ka lheueh meutuléh dalam MoU BRA, nyang jinoe kana badan nyan sinoe di Banda Aceh dan kana keutua jih. Jadi lagée hana menjalankan, lagée hana berjalan semesti jih Badan Reintegrasi Aceh. Jadi le that takalon mantan-mantan kombatan, le that takalon mantan-mantan GAM sinoe di bumoe Aceh nyang hidup di bawah garis kemiskinan. Jadi dalam video nyoe lôn peusampoe kepada Paduka Yang Mulia Al-Haitar Malik Mahmud dan kepada panglima, mantan panglima, yaitu Teungku Muzakir Manaf atau Mualem. Seukira jih jeuetlah ureuëng droeneuh nyang kana bacut jabatan, nyang kana bacut keulebihan, lheueh perdamaian neupakolah keu ureuëng-ureuëng nyang beureukan sajan droeneuh, neupakolah keu rakan-rakan nyang beureukan saboh peujuangan ngon droeneuh, neupakolah keu mantan-mantan aneuëk radio, mantan-mantan awak mat Basoka, mantan-mantan awak mat AK-47 nyang ka beureukan sigoe saboh bahu, saboh langkah neupeujuangkan sajan droeneuh, syedara meutuah. Jadi cukup hireuen lôn tuan nyoe bahwa kana Badan Reintegrasi Aceh, tapi mantong na mantan-mantan GAM nyang hidup di bawah standar. Jadi le tabaca bak koran, syedara meutuah, dan ureuëng droeneuh pih neuteupeue le mantan-mantan GAM nyang hidup di bawah garis kemiskinan. Jadi lôn mohon sigoe treuk kepada panglima, mantan panglima Gerakan Aceh Merdeka, yaitu Teungku Muzakir Manaf, dan kepada Wali Nanggroe, supaya neupeureumeun ureuëng-ureuëng nyang ubit nyoe, supaya neupeureumeun anggota-anggota nyang di bawah nyoe. Karena peue? Karena keadilan nyang hana akan berdampak kepada sosial awaknyan, syedara meutuah. Jadi awaknyan akan mudah dipengaruh dengan isu-isu jahat. Awaknyan akan mudah lom terpengaruh dengan isu-isu nyang kemungkinan ka muncul lagée baroe takalon di Lhokseumawe, kana spanduk-spanduk yang ingin merusak perdamaian Aceh. Jadi lôn mohon sigoe treuk kepada Wali Nanggroe dan kepada mantan Panglima Teungku Muzakir Manaf dan Mualem supaya neukalon keu ureuëng-ureuëng nyang iyup, nyang beureukan saboh peujuangan ngon droeneuh. Jadi na peupatah bak lôn, syedara meutuah, watée diglé saban pakat, bék watée trok u darat laén cerita, laén cerita. Watée diglé saban meubela-bela, bék watée trok u darat ka teubeula-beula. Meunan syedara meutuah, meunan mandum rakan-rakan lôn, berarti nyoe saboh surat terbuka daripada lôn sebagai sidroe aneuk muda Aceh, sebagai sidroe warga Aceh, kepada Teungku Malik Mahmud, Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe, dan kepada Teungku Muzakir Manaf sebagai mantan Panglima Gerakan Aceh Merdeka. Jadi, sama-sama geutanyoe ka tatueng damé, sama-sama tanyoe ka tacok manfaat bak perdamaian bak thon 2005. Jadi, syedara meutuwah, beusaban-saban cit geutanyoe, beusaban-saban tanikmati perdamaian nyoe. Béklah segelintir orang dengan perdamaian nyoe ka jiudeb seunang lenang, tapi na segelintir ureuëng-ureuëng perjuangan nyang mantong teumorak-marit sampoe án inoe hat, syedara meutuwah. Kiban keuh naseb ureuëng nyan, naseb aneuëk-aneuëk ureuëng nyan? Sayang weueh teuh, syedara meutuwah. Maka terinisiasi lôn neuk peugét video nyoe dan na cit rakan-rakan nyang yue peugét video nyoe. Jadi, bék inoe bék peugah hana lôn peugah haba gasa-gasa, karena nyoe justru nyoe sebagai saboh surat terbuka kepada ureuëng droeneuh. Dan peue lom nyang akan terjadi, syedara meutuwah, andai keadilan hana di bumoe Aceh, maka nyang tanyoe takot sayangkan terjadi kecemburuan sosial dan terjadi bermacam kejahatan-kejahatan, syedara meutuwah. Jadi, semoga nyan hana terjadi, dan lôn mohon kepada Paduka Yang Mulia Malik Mahmud beupertimbangkan surat terbuka daripada lôn nyoe supaya Aceh terus dalam kedamaian yang abadi, dan geutanyoe mandum rakyat Aceh juga tatolak upaya-upaya provokasi daripada oknum-oknum yang ingin merusak citra perdamaian atau merusak perdamaian di Aceh. Jadi, sekian mantong daripada lôn nibak uroe nyoe. Manfaat keu lôn dan keu ureuëng droeneuh nyang neunonton. Jadi, meunyoe galak neuh keu video nyoe, bék tuwoe neu-share, neukomen dan neu-subscribe video lôn supaya lôn leubeh bijak lom dalam membuat video dan akan tabahas berbagai macam-macam persoalan nyang na di bumoe Aceh. Sekian lôn, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Aceh terus damai dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia.